Praise the Lord. Praise the Lord. E E i ai se pese sa ou a ou mafaufau, a ou fagauega ma ou mafaufau i se feau mo i lenei taeao. Sa i ai se pese sa faapena ona te i au oso ma lau mafaufau ma ou pesepese ai i lenei vaiaso atoa. Ae o upu o lenei pese e maua i le Tusi Pese Taiti. A outou iloa le pese lea o le asoosou le vasa, ua iloa lena pese. Se ma te iloa e iloa uma e tatou lena pese. A, amene. Ou te fia usuina la pe tatou usuina i lenei taeao ae le i avatuina se feau i lenei taeao. Amene. Amene. Ia, o le a tatou E faapea la le usu a pese, Asoosou le vasa o le ola nei, Ma ua faiaina i le faavaivai, Mafaufau i mea e te E te ofo tele ai fakafetai, Asoosou le vasa o le ola nei, Ma ua faiaina i le faavaivai, Mafaufau i mea e te manuia ai, E te ofo tele ai fakafetai, E te ofo mea mai tatau ai, Mea taitasi ua ia fai oe, Mea ua fai e Iesu mo oe, E te ofo tele ai ma fakafetai. Ua manatu tasi oe i mea e tiga ai. Ua popole foi lou loto talu ai. Mafaufau i mea sa faia e Iesu. E te ofo tele ai ma filemu. E te ofo, e te ofo pe afai talu ai. Mea taitasi ua ia fai mai oe. Mea ua faia e Iesu mo oe, E te ofo tele ai ma fakafetai. Se pati i le Atua i lenei taeao. Sua mai le tatou tusi i le tusi o Ieremia le mataupu e 29. Talitonu o le mau masani. Mau o tatou iloaina uma foi lenei mau. Ieremia mataupu e 2, o le a tatou faitauina mai le fuaiupu e 11 seia oo i le 13. Ieremia le mataupu e 29, fuaiupu e 11 seia oo i le 13. A maua fai mai amene. Amen. O le a tatou ifo ma tatalo. Tama, o le a matou sauni Tama e matou te faalogologo i lau upu le Atua. Matou te faalogologo Tama i lou Agaga Paia e faapena ona e faamatala loto ia te matou se feau i lenei taeao. Ia agalelei mai oe le Atua ia i lou faauuga i luga lea o le avatuina lau feau i lenei taeao, aua lou upu ua faauuina le Atua. Ia faauu foi le faalogo a lau fanau i lenei taeao. Ia faalogo ma fai le Atua. Ia agalelei mai oe ma faamanuia oe i se feau mo le Ekalesia i lenei taeao ona o Iesu. Amene. Praise the Lord. A maua le tatou tusi fai mai, viia le Atua. Viia le Atua. Ia, o le a tatou faitau faatasi mai, Fuaiupu 1113. Ia. Toe taofi tasi mea faamolemole, o la e talalau. Tatou faitau faatasi mai ai. Ia. Ua ou iloa manatu. Ua ou manatu. Amen. Se autu po se manatu o le feau lenei taeao, o lo o mauaina le fuaiupu 11 e faapea, o le manatu i le manuia e le o le malaia. Amene? Manatu i le manuia ae le o le malaia. Amene. I le tusi o Salamo 139 e fuaiupu 13 e faapea, auā sa ia te oe ou manatunatu, na e ufiufi ia te au i le manava o lou tinā, e faapalagi lo faapea, for you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. Amene. O ai malamalama i lenā faitau? Amen. I Ieremia muamua le fuaiupu e 5, e masani ai foi tatou, e masani ona ko le tama le fale fai mai, ua ou iloa oe a o le i faia oe e au i le manava o lou tinā. I le faapalagi mai, I knew you before I formed you in your mother's womb. A o le manatu autu le tatou feau lenei taeao faapea, manatu i le manuia le o le malaia. O manatu ia le Atua, ia tatou manuia, ae le o le malaia. Manatu ia le Atua mo i tatou lalolagi nei tatou te ola ai. E mai ai foi le mau e manatu ai le Atua ia tatou manuia i le ola e faavavau. Amene. Ioane 36 o tatou tauloto faatasi ia. Ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. Amene. Ae ia maua uma i tatou le ola faavavau. Manuia na. A o le manatu i lenei taeao, manatu i le manuia. Talitonu sa fausia i tatou e le Atua, ia tatou manuia i lenei lalolagi. Ia maua i tatou le ola fiafia, maua i tatou le fealofani, maua i tatou le alofa. E le gata i lea, ia maua i tatou le ola fetufatufaai, pe a tatou manuia. Amene. A le mataupu sa tatou faitauina, manatu i le manuia, manatu ia le Atua. Manatu le Atua ia manuia i tatou. Ae le malaia. Amene. I le pese le sa tatou pese i le taeao. A sousou le vasa e maua mai na sisi mea o le sisi manatu o le feau lenei taeao faapea, e upu e faapea, mafaufau i mea e te manuia ai. Amene. Mafaufau i mea e te manuia ai. I le mataga le fuaiupu muamua le pese le mei a sousou le vasa o le ola nei. Ma ua faiaina i tatou i le faavaivai. O fesili, o le a le uiga o lena fasi fuaiupu? Le olaga le ola ai tatou i le lalolagi nei. E sousou le vasa e faafitauli. Amene. Ae suesuega le uiga o le mea lea o le sou. Po o le a le mafuaaga e sou ai le sami ma sou ai le sami. E mafua mai le mea ia mo tamai savili. Lea tamai savili ma lea tamai savili ma lea tamai savili e foe mai le mea tele. Ona sousou ai lea le mea. Mafaufau la oe le olaga lea e ola ai tatou. Peu po o le a pese, a sousou le vasa. E mafuafua uma sou nei vasa ona o tamai savili ia tatou te faalogologo ai. Amene. Savili mai i, savili mai i, savili mai i, ona sousou ai lea le mea, le vasa o lo o tatou feagai ai. A. Ma avea lea ma mea e aveese ai le mafaufau o tatou i manatu o lo o finagalo le Atua i tatou te manatu ai. Manatu i le manuia. Amene. E le finagalo le Atua e malaia tatou pe fano tatou i le lalolagi nei. E finagalo le Atua ia maua e tatou le ola fiafia, maua e tatou le manuia. Amene. Ae le mafai ona tatou mauaina mea ia pe a sesē mea o tatou mafaufau ai. Pe a faapea ua tatou avea ia tamai mea ia ma tamai savili ia ma mea e aveeseina ai o tatou mafaufau ma mea e tatau ona tatou focus ai. O le manuia. E talitonu ia tatou matua e fia manao uma i tatou i manuia o tatou whanau. Upu na le Atua. Don't you ever think that you cannot do it. Right, teens? Aua ne i se mafaufau se tasi e le mafai e oe ona fai. Aua e le mafaufau le Atua faapena ia te oe. Mafaufau le Atua ia te oe, ia manuia oe. Ae le faamanuia o oe lava ia. A le manuia ia o lo o mai le Atua. Amene. E tatau foi ona tatou mafaufau ai i le manuia lea. A faapea e te finagalo e manuia lou aiga, mafaufau ia manuia lou aiga. Aua lava ne i aveesea se isi mea ma mea aveesea le focus ia manuia lou aiga. Amene. Le gata i le manuia lou aiga, i totonu lou aiga, totonu o le tatou ekalesia ma mea e te alu i ai. Aua ne i lusi o tatou focus. Don't lose our focus or concentration of what we want to do. Amene. E i ai se tasi taulelea sa ou faalogologo i le news. Se tasi o le alii o le alii o lana testimony sa fai i le lona olaga. Fai mai la le taulelea lea, ai le i falepuipuina o ia. E ese le olaga, e ese le uiga o le tagata. I le taimi sa e fai lana tala o le ona o le faga sa ia uuina. E ese le uiga o ona uiga i le taimi sa uuina ai le faga, ma ona uiga e leai se faga. O ai talitonu i lena mea? O le uiga o lana tala, ia tatou saili atu ia te ia lona malo ma lona amiotonu ona ia foaina mai lea ia te tatou. So le mataupu lea e ono i luga atu le fuaiupu 13 ngai le mauga ngai faapea o mea e manao ai tagata. Ona sau lea le fuaiupu lea 33 ngai fai mai ia tatou saili atu i le Atua i lona malo ma lona amiotonu ona ia foaina mai lea o mea ia mo i tatou. E vai le faigofie le upu. Oo foi la le mau lea na tatou faitauina i i le manuia, la e fai mai le Atua, ia valaau atu ia te au. Ia tatalo atu ia te au. Tuuina atu ia te ia. Tuuina atu i le Atua mea uma. Amene. Ona ia tatala lea o le faitoa ma faamanuia mai oe. Ai le iloa e le Atua le mea e te fia manao ai. E le iloa e le Atua mea o te fia manao ai. Pe a ou le avatua, pe a le tatou avatuina i luma i le Atua. Amene. E ao ona tatou avatu uma i le Atua mea tatou te manao ai. Aua le oo loa i le taimi tatou te manao ai, i le taimi lava lena ona tatou atu lea i luma o le Atua. E ao ona tatou avatu pea i aso uma, aso uma, aua e le iloa e tatou le taimi ma le taimi ma le itula e tatou o ese ai. Ae ao ona tatou avatuina, avatu uma o tatou atoatoa i luma o le Atua i taimi uma lava. Ona ia foaina mai lea ma aumaia e tatou le manuia. O le mea muamua ia tatou mafaufau i mea tatou te manuia ai. Ma le mea lona lua, ia tatou saili atu i le Atua. Aua o upu a le Atua la e fai mai, saili mai ia te au. Omai ia te au. Tatalo ma tautau au. Ona ia tatala lea o le faitoa. Le manuia lea. E i ai le manuia sa fai atu ai le muamua. Manuia faalelagi lea tatou sauni ai ma tatou faamoemoe ai. O le faamoemoega lena o le tagata. Finagalo o le Atua e le fia manao ia fano se tasi. A ia maua uma i tatou le manuia lea. A tatou manuia la i le lalolagi nei, e manuia atu lava na e oo lava i le lagi, taimi e tatou ese ma tatou o i le lagi, ua tatou manuia lava lena. Amene. A o le feau lena mo i tatou le Ekalesia i lenei taeao. Manatu i le manatu e manuia ai tatou. Ia tatou saili atu i le Atua i mea tatou te manuia ai. Valaau ma tautau lona suafa. E le ona le manuia ona faamanuia mai lea o le Atua ia tatou. Ona o lou suafa Iesu. Amene. Praise the Lord. La tatou ifo ma tatalo. Tama sa matou faalogologo le Atua i lau faamalosi po o lau feau i lenei taeao. Le Atua talitonu e matou te manatu le Atua ia manuia i matou i lenei lalolagi le Atua. Ae matou tuuina atu ia te oe le Atua o matou manaoga, o matou mafaufau ia sao ma tonu mea matou te focus ai le Atua i le manuia le Atua i lalo o le lalolagi nei, le gata lea le ola le faavavau o lo o faapea ona faatalitali ai. Ia agalelei mai oe Tama, faamanuia lau Ekalesia i lenei taeao. Ona o Iesu. Amene. E manatu lava le Atua ina ia manuia i tatou. Amene. E manaia e tatou te malamalama ma tatou taumafai ina ia tatou iloa lelei manatu ia o lo o manatu ai le Atua mo i tatou. E i ai ala e manao le Atua tatou te ui i ai ma tatou faia ina ia tatou maua le manatu lea e manatu ai le Atua. Matua o lo o manatu le Atua e manuia oe. E ala ona le manuia le tagata o ia lava ia, ae i ai ala o le Atua e tatau ona tatou oo ai i manuia lea o lo o manatu ai le Atua ia te i tatou. Lea e manino le Tusi Paia i le Tusi o Isaia, mai o ou ala e le tusa ma outou ala. E i ai foi ala e tonu manatu o tagata, fai mai le Tusi Paia o ala ia e fago ai. A tatou faia la mea uma e tusa ma ala o le Atua, ona tatou maua laia o manatu o le Atua, leaga e manatu le Atua e manuia oe. Amene. That we do things the way God wants to do things. So se taimi lava la e te faia ai mea uma, e te faia e tusa ma le ala o le Atua, e te manuia. Amene. Leaga e i ai mea e fai e tagata i ona lava ala. Fai mai Tusi Paia, o ou manatu, even my thoughts, sili atu na maualuga i mea na e te manatu ai. If we do things in God's way, we will be blessed. But if you do things your way, e leai se mea e maua ai. Na o le komumu, muimui, complain. Hallelujah. Oh, glory to God. Ia le ia. Ia le. Mai sa te pati mo Iesu. Leaga e manaia le upu, o lo o manatu le Atua e te manuia. Amene. E ala ona e faaletonu, leaga ua nofo lava oe ma fai mea uma i ou lava ala. Amene. Se le iloa le tele o mea tatou te faia, e faia e le tagata i ona lava ala. Ia, ae faia loa i lou malosi, ma ou lava ala, ia o le mea e maua e tatou, o le a? O le leai o se, o se mea. Aleluia. Ah. Ia na e koe ika foi la ia. Ah. E leai e le o se folo o se isi o lou lava folo. Amene. Ia lelei. Ae manaia le taeao lenei o lo o tatou faamanatu e lo o mafaufau mai le Atua i se mea e te manuia ai. Ah, lo manatu le Atua ia manuia oe. Ia, o le tulaga lena, o le a tatou ifo ma tatalo. Faafetai lava le Atua, e ui lava na faatolu na matou tatalo i le taeao lenei, ae le i tuua le matou sauniga, leaga e tatau lava, pe faafa faalima na matou tatalo, e tatau lava le Atua le Tama e foi atu ia te oe lau lava viiga. Faafetai i lau upu na matou faalogologo ai i lenei taeao. Agalelei oe i lau fanau. Faafetai o lo o e manatu i mea e manuia ai o matou tagata, pe a matou faia mea uma e tusa mo ou ala. Le Atua faafetai ia te oe lou faamanatu ia te i matou. Faamanuia oe i lau fanau lenei taeao. Tumau atu ia te oe lou lava viiga i le suafa o Iesu. And all God's children said, Amen and amen.